presenoldeb Christ, y sanctaidd un y gerllaw. Dewch plagwch ger ei fron, mewn dwfn barchedig frawr. Di bechod yw efe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch ans mae presenoldeb Christ, y sanctaidd un gerllaw. Y mae Duw yn noddfa ac yn nerth i ni, yn gymorth parod mewn cyfyngder. Felly nid ofnwn i'r ddaear symud ac i'r mynyddoedd ddisgyn i ganol y môr, i'r dyfroedd rio a therfysgu ac i'r mynyddoedd ysgwyd gan ei hymchwydd. Ymlynyddwch a deallwch mae my fydd sydd ddiw, yn ddyrchafedig ymysg y cenhedloedd, yn ddyrchafedig ar y ddaear. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Duw Jacob yn gair i ni. Gweddïwn, arglwydd, wrth i ni ymuno i addoli y bore yma, fe gofiwn ein bod yn awr yn rhan o gwmni amrywiol ar hyd a lled y byd, mewn eglwysi cadeiriol a chapeli syml, stafelloedd cudd a chelloedd carchar, yn unig ac yn rhan o gwmni, a llawer fel ninne mewn oedfa rhithiol. Lle bynnag a phwy bynnag ydym, unan ni arglwydd drwy dy ysbryd, a bendithian ni ath presenoldeb yn enw Iesu. Arglwydd yn y nefoedd, sanctaidd ar enw. Dewed y dair nos, gwneud dew y llys, megis yn y nef, felly ar y ddaiar hefyd. Darwyn ni heddiw ein bara ein nofio, a maddau ni ein dyledion, fel y maddau o'n un ein un daledwyr. Ac nac arwain ni brofed i gau, aeth i'r gwared i'r hagrwg. Canis aeth o tiw'r defnas arel, ar gogoniant, ar oes a'i sawr. Mae heddi yn sul wedi'r ystwyll a'r sul cyn y grawys. Yn draddodiadol, y sul i gofio gweddnewidiad Iesu. Un emyn yn unig ar y thema hynny sydd yng Nghaneuon Ffydd, sef emyn Thomas Jones Esgair Dawe. I chi a fi, dadcu Dr Hefin a Dr Bethan Jones, Ministryd Caerdydd. Rhif yr emyn yn Caneuon Ffydd yw 621. Yma'n hedd y mynydd sanctaidd, Iesu annwyl welen i. Mae Lowri am chwarae'r emyn i ni nawr, ac yna bydd Mari yn darllen adroddiad Marc o'r digwyddiad.
Iesu ben mynydd uchel, a mynd â Phedr, Iago ac Ioan gyda e. Roedd nhw yno ar eu pennau hunain. Dyma olwg Iesu'n cael ei draws newid o flaen ei llygaid. Trodd ei ddillad yn wyn llachar, yn wynach nag y gallai unrhyw bwydr golchi fyth ei glanhau. Wedyn, dyma Elias a Moses yn ymddangos o'i blaenau yn sgwrsio gyda Iesu. Dyma Pedr yn dweud wrth Iesu, Rabai, mae'n dda cael bod yma, gad i ni godi tair lloches, un i ti, un i Moses ac un i Elias. Roedd ganddo ddim syniad beth roedden ei ddweud yn go iawn, roedd y trio ohonyn nhw wedi dychryn cymaint. Wedyn, dyma gymol yn dod lawr a chau o'i cwmpas, a dyma lais o'r cymol yn dweud, fe ma banwyl ydy hwn, gwrandewch arno. Yn sydyn, dyma nhw'n edrych o'i cwmpas, a doedd neb i'w weld yno ond Iesu. Wrth ddod i lawr o'r mynydd, dyma Iesu'n dweud wrthynt i beidio sôn i neb am beth welon nhw, nes y byddai mab y dyn wedi codi yn ôl yn fyw. Y gweddnewidiad, moment y bwys yn hanes gweinidogaeth Iesu, ac yn nealltwriaeth y disgyblion o bwy yw Iesu, sef yr un sy'n cyflawni'r gyfraith a'r proffwydi. Hynny yw, yr un sy'n gwireddu popeth mae Duw wedi addo i'w bobl. A dyna fel mae'r linwyr wedi portreadu'r digwyddiad dros y canrifoedd. Digwyddiad cyfrin, dirgelaidd, ysbrydol i ystyr a'i arwyddocad. Ymhlith y portreadau cynharaf, mae 2 o'r 6fed ganrif ym mynachlog Sant Catherine ar Benrhyn Seinai. Mae ambell ddarlun yn fwy dramatic a chyffroes. Ambell un arall yn fwy traddodiadol ac yn fwy clasurol. Ambell un wedi rhoi yng nghyd-destun diwylliant yr arlunydd. Ambell un yn fodern iawn. Ond pob un yn dilyn yr un patrwm o bortreadu digwyddiad cyffroes ac arallfydol i bob diben. Pob un, ond un. Yn 1515, comisiynodd y Cardinal Medici 2 ddarlun ar gyfer Cadeirlan Narbonne yn Ffrainc. Atgyfodiad Lazarus oedd yn aill, a gweddnewidiad Iesu oedd y llall. Raphael gafodd y comisiwn hynny, ond mi oedd e farw yn 1520 cyn gorffen y darlun, ac fe'i gorffennwyd gan un o'i ddisgyblion. Erbyn hyn mae'n cael ei gyfri fel ei waith enwoca os nad y pwysica. Nawr, yn rhaddodiad Eglwys Uniongred y Dwyrain, mae hanes yr hyn ddigwyddodd ar ben mynydd y gweddnewidiad yn cael ei gysylltu bob amser gyda'r hyn a ddigwyddodd wedyn wrth droed y mynydd. Yn wahanol i bob arlunydd arall, mae Raphael wedi dilyn y traddodiad hynny a chyfuno'r 2 ddigwyddiad yn yr un darlun. Mae Mari wedi darllen yn aill hanes i ni. Mae Thomas am darllen y llall nawr. Eithon nhw at y disgyblion eraill rhoi tyrfa fawr o'i cwmpas. Yr arbenigwr yn y gyfraith yno'n dadlau gyda nhw. Cafodd y bobl sioc o weld Iesu a dyma nhw'n rhedeg i'w gyfarth. Am beth dych chi'n ffreo gyda nhw gofynodd. Dyma rhyw ddyn yn ei ateb. Athro, des i am mab at y ti. Mae'n methu siarad am ei fod wedi feddiannu gan y ysbryd drwg sy'n ei wneud yn fyd. Pan mae'r ysbryd drwg yn gafael ynddo, mae'n ei daflu ar y llawr, ac yna mae'n glyfoedio a rhincian ei ddannedd ac yn mynd yn stiff i gyd. Gofynnais i ddisgyblion i fwrw'r ysbryd allan, ond doedden nhw ddim yn gallu. Dyma Iesu'n gofyn i'r tad, ers faint mae e fel hyn? Ers pan yn blentyn bach atebodd y dyn. Mae'r ysbryd drwg wedi daflu i ganol tan neu geisio foddi mewn dŵr llawer gwaith. Os wyt ti'n gallu gwneud unrhyw beth i'w helpu, plis gwna. Pan welodd Iesu bod tyrfa o bobl yn rhedeg i weld beth oedd yn digwydd, dyma fe'n cyrraedd i'r ysbryd drwg a dweud wrtho, ysbryd myd a byddar, tyrd allan o'r plentyn yma a phaid byth yn mynd nôl yna eto. Dyma'r ysbryd yn rhoi sgrech ac yn gwneud i'r bachgen ysgwyd yn ffynnig, ond yna ddaeth allan. Roedd y bachgen yn golwydd mor llonydd
nes ei bod llawr yn meddwl ei fod wedi marw, ond gyfeilodd Iesu yn ei law a'i godi a safodd ar ei draed. Mae'n amlwg bod y ddau ddigwyddiad yn perthyn i'w gilydd. Yn y darn ucha, mae Raphael am mynd i weld Iesu yn ei holl ogoniant fel mab Duw. Mae popeth yn cyfleu hynny, yn arbennig y golau llachar sy'n ei amgylchu, yr arwydd o bresenoldeb Duw gyda fe. Yn y darn isa, mae Raphael yn darlunio'r disgyblion sydd wedi trio a methu gwella bachgen gyda epilepsi, a'r methiant yn cael ei gyfleu yn hywyllwch ac anrefn y darlun. Medde Goethe, the two are one, below, suffering, need. Above, effective power, succor. Each bearing on the other, both interacting with one another. Mae'r rhan isa'r darlun yn llawn symud a chyffro, ac i ni'n gweld rhyngweithio rhwng y gwahanol gymeriadau. Mae'r tad ar y dde yn y dillad gwyrdd sy'n cynnal ei fab a'i freichiau, yn edrych ar draws yn ymbilgar ar y disgybl mewn coch, sydd yn ei dro yn pwyntio i gyfeiriad Iesu. Ac mae troed dde Iesu yn cyfeirio at y ffigwr yng nghanol y darlun sy'n cynrychioli ffydd, a honno yn ei thro yn cyfeirio dros ei hysgwydd at y bachgen sâl. Helpa fi, medde drychiad y tad, ac medde'r disgybl, yr unig un all dy helpu di yw Iesu, sy'n ymateb i gri'r tad gyda'r geiriau y mae popeth yn bosibl i'r hwn sydd â ffydd ganddo. Yng nghornel chwith y darlun, mae Matthew yr Efengylydd yn eistedd yn dal llyfr sy'n gorffwys ar ddarn o bren, gyda hoelen yn ei dalcen. Roedd hen emynau Lladin yn cyfeirio at y groes gyda'r gair ligwm, pren, ac mae'n yn hemynau ninau wrth gwrs. John Elias, bu'n angau un hangau ni wrth farw ar y pren. John Roberts, cefais olwg ar ogoniant fy ngwaredwr ar y pren. Mae Matthew yn dal y llyfr sy'n adrodd hanes yr un sydd drwy ddioddef ar y pren, yn dod â bendith gras, maddeuant a chariad Duw i'n cyrraedd ni gyd. Yr un yma ffydd ynddo yn galluogi ni i ddelio gyda'r holl heriau sy'n yn hwynebu ni ar bererindod bywyd. Ac mae Raphael yn plethu'r cyfan yn gyfanwaith rhyfeddol. Dyma fe i chi, medde'r arlunydd, y Crist gogoneddus, mab Duw, sydd hefyd yn Grist y gwas, gwaredwr byd. Mae'n rhaid fod y profiad wedi gadael argraff ddofwn iawn ar y disgyblion, oherwydd mae Pedr yn ei ail lythyr flynyddoedd yn ddiweddarach, yn sôn am fod ar ben y mynydd gyda Iesu, a'i weld dan llygaid ein hunain yn ei fawredd. Gweld yr Iesu, dyna ddigon, medde Dyfed yn ei emyn. Profiad pen y mynydd o weld yr Iesu yn gadael argraff barhaol a chynhaliol ar Pedr. Un o'r pethau sy'n yn galluogi ni i fyw gyda chyfnodau anodd bywyd yw cofio y profiadau dyrchafol. Mae'r cof am yr haul yn helpu ni fyw gyda'r glaw. Ers misoedd bellach, i ni wedi clywed a wedi dweud, daw eto haul ar fryn. Do fe ath yn ystrydeb. Ond yw hynny'n tynnu dim oddi ar ei gwirionedd. Fe ddaw eto haul ar fryn. A'r rhai sy'n mynd i sicrhau hynny yw'r bobl sy'n credu hynny.
Mae profiadau pen y mynydd yn cadarnhau'n yn cred a'n ffydd ac yn bwydo'n gobaith. Ar Ionawr 20, fe ges I, fel llawer un arall, brofiad pen y mynydd. Ac ers hynny, mae yna eiriau wedi bod yn troi a throi yn y meddwl. Geiriau cerdd ysgytwol Amanda Gorman, The Hill We Climb, ar achlysur urddo Joe Biden yn arlywydd America. Cerdd pen y mynydd yw hi, a gweledigaeth lachar o'r hyn all fod, ac ar yr un pryd, gweledigaeth heriol o shwd I gyrraedd y nod. Mae'n sôn am ei breuddwyd ac am y frwydr I gwireddu. A'r naill a'r llall yn plethu i'w gilydd yn banorama godidog. Gwrandwch ar bytiau ohoni eto. Let the globe, if nothing else, say this is true. That even as we grieved, we grew. That even as we hurt, we hoped. That even as we tired, we tried. That so, while once we asked, how could we possibly prevail over catastrophe? Now we assert, how could catastrophe possibly prevail over us? We will not march back to what was, but move to what shall be. When day comes, we step out of the shade, aflame and unafraid. The new dawn blooms as we free it. For there is always light, if only we're brave enough to see it, if only we're brave enough to be it. Yeah, for there is always light, if only we're brave enough to see it, if only we're brave enough to be it. Daw hael ar fryn, os fydd rhywrai yn ddigon dewr I fod yn oleuni. Allwn ni ddim byw heb y gobeith hynny. Allwn ni ddim byw heb brofiadau pen y mynydd. Maen nhw'n gwbl anebgorol I ni gyd. Ond mae'r un mor anebgorol I ni gofio mai nid diben ymddyn nhw'u hunain I nhw. Mor bwysig yw dringo'r mynydd, allwn ni ddim aros a byw yno. Llawr y dyffryn, pa mor dywyll a dryslyd a heriol bynnag yw'n cartref a'n gweithle ni. Meddai William Barclay, yn syth o ogoniant y mynydd, mae Iesu yng nghanol angen a dioddefaint dynol. Yn syth ar ôl clywed llais Duw, mae yn sŵn cri dair gofynion pobl. Mae crefydd go iawn yn tynnu nerth oddi wrth Dduw mwyn I roi I eraill. Mae crefydd go iawn yn golygu cwrdd â Duw yn y lle cyfrin mwyn gallu bod gyda phobl yn y farchnad. Mae gwir grefydd yn golygu mynd â'n hanghenion ein hunain at Dduw, nid yn unig mwyn ein cysur personol, ond fel y cawn ein galluogi I ddiwallu anghenion eraill. Wy'n hoff o'r frawddeg sydd gyda Barclay yn cloi yr ychydig sylwadau yna. The wings of the dove are not for the Christian who would follow his master in going about doing good. I ddyfynnu emyn mawr Gwilym R. Jones, Deithom o sŵn y byd i'th demel dawel di, I brofi yno ryfedd yr un y gwyn a'n cynnal ni. O fewn dy di ein Duw, y mae tangnefedd drud a'n nertha ni I droi yn ôl i'r llym herfeiddiol fyd. Neu yng ngeiriau emyn Thomas Jones, gad i'n weld yng ngolau'r mynydd, fyd o lurus dan ei bla. Disgyn unai drin ei friwiau yn dy nerth, o feddyg da. Mae Griff a Mari yn harwen ni mewn gweddi nawr.
Gweddïwn. Diolch i ni ti o Dduw ein Tad am y diwrnod yma ac am bob bendith yr ydyn ni wedi mwynhau yn barod heddiw. Am gysgod a diogelwch cartref, am gysur a chwmniaeth aelwyd. Am fwyd a diod, dillad a chysur yn ein bywyd, yn offer ein helpu gyda'n gwaith ac un diddanu. Am deulu a thylwyth, am gymdogion a gofalus ohonom, am ffrindiau a cyfeillgarwch. Am y rhai sy'n gofalu amdano am trwy'r gwasanaeth iechyd, a rhai sy'n gwirfoddoli eu hamser i sicrhau fod y dref yn brechu yn gweithio'n hwylus. Cofion am y rhai sy'n unig a phryderus a'r rhai sydd wedi colli anwyliad a pawb sydd yn pandemig wedi effeithio'n drwm ar eu bywydau. Diolch i ni ti am yr holl bobl sydd ar yr adeg anodd yma wedi bod yn barod i gerdded yr ail filltir lles eraill ac wedi byw a gweithredu yn ysbryd Iesu. Gweddïwn heddiw eto dros y rhai sydd yn cario cyfrifoldebau mawr wrth geisio arwain y glad ac yn ein cael ein hunain yn gorfod gwneud penderfyniadau a dewisiadau anodd yn ennill ein lles ni i gyd. Diolch am gyfle oedfa i deoddoli di i wrando'r gair am myfyriad y neges a dod i wybod mwy am ac adnabod Iesu'n well. Arglwydd Iesu cofyn gyda diolch i ti gerdded ein deal yn gyfaill i'r gwan a'r clwyfadwy, yn yr unig a digysur, y gwan a'r claf, y digalon a diobaith, gan estyn dy law a'r throi wrth gwmni, i'r naill a'r llall yn ddiwahan. Gwyddion am y nerth ar gras i ddilyn ôl dy droed, ac wrth ni droi gysur a ddiddanwch oedfa bore yma, i gofio dy fod yn ein galw hyd yn oed o dan y cyfyngiadau presennol, i fod yn rhai o'r celonnau a'i dwylo, yn estyn allan mewn cariad a gofal, i'n byd bregus cleifadwy, ac mwyn dy enw. Amen. Diolch eto i bawb sydd wedi'n cynorthwyo ni yn yr oedfa y bore yma. I ni'n cloi gyda un o emynau elfed o'r Caniedydd. Emyn arall sy'n dilyn thema ddau ddigwyddiad i ni wedi myfyrio arnyn nhw y bore yma. Ar y mynydd gyda'r Iesu, pob peth yn dda. Dros yr Iesu'n helpu'r gweiniaid, pob peth yn dda. Yn y gwaith yng nghwmni'r Iesu, pob peth yn dda.
Byddai di ddiw'r cariad a ddatguddiodd ei hun i ni yn ei fab Iesu Grist, ein cynnal a'n gwedd newid i fod y bobl y galwodd ni fod, gweision ei air, negeswyr newyddion da, a chyfryngau i gariad yn y byd. Amen.